Madu ngwipyaw kabu gara ma ai chyeju wunli hte hpring tsup ai, jahasa ramma masat ban nhtoi rai u ga, ngu nna anhte hpe yubak ngarai kaw na hkye hkrang la, Karai Kasang a kasha tai lu na ahkang aya du hkra shagrau tsaw rai na, dai sumsing a chyeju hkrun lam hta htani htana asak hte rau rai nna, anhte hpe lakawn lanawn ya nga ai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta e kalang mi bai shakram yu nngai re. Ramma nhtoi de kalang bai du wa saga ai, anhte ramma prat ngu ai hpe e myit n chyan shaw yu nna, dai ni Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung gaw Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga ngu ai ga baw hte, anhte 2027 ning du hkra anhte sa na ga ai ahkying aten hta, dai ning na ramma masat laban nhtoi ga baw gaw, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ai ramma ngu ai hte rai na sa taw ai re ai. Dai hta e maning mung IKBC hta e anhte ramma masat laban nhtoi hta e mungga ang ai aten hta, dai ga baw hpe ngai hkaw sai re ai majaw, dai ning gaw dai hte lai bai shai hku na, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap nga ai ramma ngu ai ni a singawm sa lam hta e, big fat dream ye, manu maka kaba ai, pandung langai hpe da shangun mayu ai, dai gaw, na nye a ramma prat ngu hpe atsawm sha hkang zing nna, prat hkrun lam hta galaw ging galaw ang ai lam hpe atsawm galaw nna, amyu hta e sadi dung ai, dai hta grau nna myu a arawng tai ai, dai hta grau nna mung a gintawng ngu gaw, anhte nga pra nga ai mungdan ginra ni hta e ninghtoi sakse hkum tai lu ai singawm sa lam hpe byin tai lu na matu, dai ning na ramma nhtoi masat laban hta gaw, myu a arawng mung a gintawng ramma ngu ai hku na madaw, tsawra ai kanau kasha ni hpe n-gun jaw na matu hkyen lajang dan da nngai re ai. Jahasa, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung zuphpawng hku nna me e, ramma prat ngu hpe manu shadan ai lam hpe myit na labau hta e anhte hti ai ten hta, 1904 ning kaw nna, lai wa sai shaning 100 jan ning aten kaw nna, ramma prat ahkyak ai re ai majaw, shakut sharang hpung ngu ai hpe nnan hpawng hpang ai lam hpe, anhte labau hta e mu lu saga ai re ai. 2000 ning du wa ahkying aten hta gaw, anhte hta e, KBC hta e, masat laban nhtoi ni galaw nga re wa, ramma ni hpe alak mi rai nna, shagrau ai, dai hta grau nna n-gun ningja hpring ai ramma ni hpe jaw ai Karai Kasang a chyeju hpe shakawn kungdawn let, anhte kashu kasha ni hpe mung, anhte shawng lam a matu nanhte hpe grai kam ga ai yaw, ngu nna, alak mi tsun na matu, i n-gun jaw na matu, nhtoi langai gaw galaw ra ai, ngu ai hku na, 2000 ning aten hta e, Jahasa ramma masat laban nhtoi hku na anhte galaw hpang ai re. Ngai adum sha re, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a na shawng nnan na ramma nhtoi masat laban a na mungga ga baw gaw, ji wa ni a makam masham, ji wa ni prat lai hkra rai na hkan nang wa sai lailen ningli hta e, anhte a na prat hkrun lam hpe e shachyaw nna gaw kahtap ai hte rai na, dai hkringhtawng ningli hta e mungkan hta dan dawng lu ai amyu langai a kumla hpe gaw sharawt ai lam hta e shang lawm na matu, ramma ni hpe n-gun jaw lai wa re ai. Dai ten hta ngai nan mung ramma langai hku na i pra re ai majaw, nye a prat hkrun lam hpe ngai myit chyam yu ai. Mungkan ting hpe galai shai na atsam gaw n nga na re ai, dum ai, tinang hkup tinang. Rai timung, n law htum sha gaw mungkan na maza mala n tai dam ai rai yang, ramma langai mi a na lit hpe ngai atsawm lu gun hpai nga ai, ngu nna adum sha rai na, prat hkrun lam na i dum ladum re agang chyalang ni hpe e yen magang ai. Machye machyang wa mi n hkum, n-gun lagaw wa mi n kung ai rai timung, prat hkrun lam hpe positive ni i mai kaja lam ni law law nga wa na matu, hkaja ai, gaw gap ai magam bungli hta shang lawm ai re ai. Dai ni kanau kasha ni hpe n-gun atsam jaw mayu hta, dai ni anhte myu ni a na prat maka hpe nanhte yawng chye chyalu rai nga ai, alak mi rai na i, myit shaw shi shap hpa lam ni, myit shuk shak hpa lam ni, myit mada lam htum ai zawn nga, hkam sha lam ni hpe kau da nna, dai hta e mungdan hpe gaw gap ai magam bungli hta ngai langai hkrai na singawm sa lam hta i, myu a arawng tai na matu ngai gara hku shakut na re ta? Mung a gintawng ngu ai ninghtoi sakse hkum, how can I be the light in this darkness? I, sin mak ai mungkan hta gara hku tai na re ta ngu lam hpe challenge tinang hkum tinang galaw shangun yu ai. Mungga ngu hpe anhte law law lang madat ai. Rai timung, prat hkrun lam hta anhte lama ma galai shai hpa, shing n rai gaw gap hpa lam n nang ai rai yang, n galaw dam ai rai yang, anhte a na ahkying aten ni gaw kaman lila rai chye wa re ai. Dai majaw, dai ning na, ramma nhtoi masat laban hta e, tsawra ai kanau kasha ni hpe challenge e, takat mayu lam langai mi, Dai hta grau nna i, n-gun jaw mayu, nkau mi kanyung nga na hpe tsang ai i, n kanyung ra. We are in the free country i. Wang lu wang lang galaw lu na ahkang nga ai ten hta, n kaja maga de yen kau nna, kaja hpe anhte wang lu wang lang gara hku shangang shakang na ta, ngu ai hpe e, dai ni ga saw mayu ai re ai. Yang nambat kaba langai hku na, ramma aten ngu ai hpe shawng anhte e lachyum lai shaleng yu ga. Ngai chye na ramma aten ngu gaw, manu mana tsawm htap ai asi ni hpe jaw lu na matu, pu lagra magang ai, nampan e hte e bung ai ahkying aten re ai. Grai tsawm ai ahkying aten re ai. Dai hta e hpa baw ni du wa chye ta nga yang, latung ni amyu myu rai na i mungkan a na agung alau ngu ai lam ni anhte hta du shang wa chye. Dai hta nang e anhte lu hkam jan kau dat ai rai yang, asi si ai ngu ai lam hpe e transition e lu galai shai dat lu ai ahkying aten langai mi wa re ai ahkying aten re ai. Dai majaw anhte hta nga ai capability e dang di lu ai atsam hpe anhte yu dat ai aten hta e, kaja lam hpe mung manu mana prat a matu hkyen lajang let, gaw gap sa wa mai aten langai mi re ai zawn, nkau gaw prat a na hkrun lam hta, n jaw n ang ai lam ni hta e, tinang a na myit lawm ai lam hpe e sa bang kau hkrup ai aten hta e, interest area shut mat ai a nhkan e, prat hkrun lam na choice e lata la lam hta e ningra mat ai nhkan e, n hting n htang rai na, prat hpe e mai byin mat wa shangun ai ahkying aten ma re ai. Dai majaw, ramma ahkying aten ngu gaw, kalang lang gaw, anhte gaw i manu mana n-gun ja ai law, mai kaja dik ai aten re law ngu na hpe anhte mahkawn nga ai zawn, maga mi de anhte na sanggawm sa lam hta du maw mawn chye agung alau mung, we are in the kind of junction i, in kind of junction, ndai lapran hta rai taw nga. Dai rai majaw, ndai lam hta ngai gara hku lata la nna prat hpe gaw gap na, hpa majaw nga, ndai ahkying aten hta tinang lata la shut dat ai nhkan ni, ahkying aten ni n ma ging ai kaw ma mat ai, n-gun atsam ngu ai resources ni n ma ging ai kaw anhte ma mat wa mai ahkying aten wa re ai rai majaw, it is one of the most important times in life i, prat hkrun lam hta grai na ahkyak ai ahkying aten re ngu hpe nambat langai, tsawra ai kanau kasha ni hpe shadum yu ai. Nambat lahkawng, ndai ahkyak ai ramma aten na hte mungdan, dai ni nang e anhte Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga ngu ai ten hta e, ramma hte mungdan ngu ai hpe gara hku ma n mai ginhka kau ai. Myit ta nanhte mahkawn shakawn pa wa mahkawn hta e, ramma ni n lawm dam ai rai yang, pyaw ngawn ai ginra byin tai lu na matu, shing wuhpawng wuhpawng ngai byin na matu n mai byin ai, jaw ai rai nga ai. Mungdan langai mi a na n-gun atsam ngu ai lam hpe yu dat ai aten hta, ya dai ni anhte shadawn taw nga GDP, GDP. Ndai lam ni hpe anhte tsun wa dan, ramma ni na n-gun atsam gaw mungdan a matu ahkyak dik htum re ai. Nambat langai, mungdan langai mi ngang grin lu na matu gaw shim lum nga ra. Shim lum lu na matu, how can we protect? Mungdan hpe makawp maga ahkying aten hta e, ramma ni na n-gun atsam manu maga ahkyak. Dai majaw prat ram wa ni hpe e, ga saw aten hta, mungkan majan ni law law anhte lai di wa aten hta, ramma ni a na ap nawng daw jau lam hte na, mungdan langai hpe makawp maga wa ai daw. Ya dai ni du hkra nga timung, anhte America mungdan gaw e, 18 to 26 gaw, anhte a na ndai e, hpyen magam gun na lam hta e, manu maga na shanhte mying jahpan bang tawn da ra i, katinang nan mi n sa gun hkra rai timung, ra wa ahkying aten hta e, mungdan hpe makawp maga na matu, shanhte galaw tawn da chyalu re jahpan hta anhte nga taw nga ga ai re ai. Dai ni anhte ning rai ngwi ngwi pyaw pyaw sim sim sa sa lu nga na matu, manu maga rai na prat ram ai ni a na makawp maga lam hte rai na ndai mungdan grin nga ai ngu hpe nambat langai dum ra na re ai. Nambat lahkawng hta e, provide i, hpyi mahtang sa ga le i, protection sha n rai, provide. Mungdan a na resources ni hpe e jaw taw nga gaw, dai ni na prat ram ai ramma shayi dang sha ni a na n-gun atsam hte re ai. Shanhte a na myit chye myit chyang lam ni, shanhte a na n-gun lagaw, lahpum lahpaw sharawt tawn da magam bungli lam ni hte e, dai ni nation building ngu hta e, shang lawm taw nga ai lam ni hpe e, anhte n mai malap kau ai re ai. Mungdan langai mi hta e, ramma ni a na prat hkrun lam, n htik n htang byin mat wa ten hta, gara hku byin mat wa ngu gaw, pat jasan galaw ra mat ai, anhte a na wunpawng wuhpawng hpe sha anhte yu dat yu ga. Ramma ni a na n-gun atsam lam ni grai gawng kya, Satan a na maw mawn ai lam hta e, nang hpa malu masha lam ni hta chyu pyaw le na yup rawng yup ra kaw sha ha, magyi magaw rai na sha, manai makai rai na sha, taleng taw mat ai ramma ni a na prat maga. Nang hpa malu masha ni a na sha jahten kaw ya marang e, asak 30 garai n du shi sha rai na, asak sum maw wa nna prat maga hpe anhte yu maw wa ten hta, anhte shinggyim wuhpawng n htik n htang mai byin maw. Ngu mayu gaw provide, mungdan hta ra nga ai n-gun atsam ni hpe ramma ni n lu madi shadaw maw wa ten hta, dai shinggyim wuhpawng gaw hkrit hpa tsang hpa mabyin byin maw wa mai lam hpe e, anhte dum shajang na re ai. Nambat masum, dai ni na nang e anhte nga pra nga ai, ramma ni nga pra nga mungkan, kaning san ai mungkan rai taw nga ta? Mahkawn ni hpe madat ma wa ten hta, ramma ni na, yawn madai ai mahkawn ni hpe madat ai, dai ni na mungkan, gade ram challenge law ai mungkan a lam hpe, anhte lu hkan maram na re. It is such a complicated world. Manu maka shuk shap, myit shaw shi shap mai ai mungkan na lapran a lam ni hpe shanhte tsun nga ai. "I am lost," ngu ai wahara ni grai law. Ngai hpa galaw na hpe n chye ma, hpa byin, nambat langai hpa galaw na rai n re she. Complicated byin taw nga mungkan hta e, "I am lost," ngu hta e, "I don't know what I want to be." Ramma ni nkau mi dai hpe pyi n chye taw nga. Hpa galaw na re n chye re, hpa byin mayu re hpe n chye re majaw, hpa galaw na hpe chye na matu gara hku ma n mai byin. Hpa galaw na hpe pyi n chye nga jang gaw, "How can I build up my life?" How ngu ai hpe pyi naw chye na matu n mai byin ma wa e. Dai a marang e mungkan gaw hpa baw byin ma ta? Tinang na identity lost byin ma. Tinang hpa galaw ra hpe tinang n chye mat ai a hkan ni, tinang kadai re ai ngu ai hpe define galaw na matu magam bungli ni hpe n chye galaw ma wa. Dai gaw hpa baw byin ma ta ta nga, dai ni na anhte a nga taw nga makau grup yin gaw, lai wa sai 20th century hte grai shai mat ai i. Anhte 20th century kaw kaba wa ni gaw, reality gaw anhte hkrung ra i, hkrung ai. Htoksi htaw let shana hkan e anhte kaba wa i, chyaw hkung hkung let anhte kaba wa ai. Anhte ni shinggyim ni taw di na anhte kaba wa ai. Anhte a na leisure time, anhte a na pyaw ai pyaw hpa lam hpe anhte create galaw ngu hta, everything is in reality re. Challenges ni n nga i nga ai. Dai hta lai mi jan mat na pyaw daw kadaw ma wa nga, tsa lu na i, nang hpa malu masha lu na, that's it. Laga anhte gaw n nga. Rai tim, dai ni anhte a na kashu kasha ni, nanhte ni nga pra ra nga mungkan gaw, facts and fake ngu ai kayau taw nga mungkan re. Gara gaw fake rai taw nga, gara gaw facts rai taw nga hpe nanhte n chye lata ma dai. Nkau mi gaw fake mungkan hta e tinang na life hpe create galaw taw nga. Ga shadawn langai mi tsun ga, ya game mungkan hta pra taw nga, anhte kashu kasha ni, ya anhte zuzu wa hku na galaw taw nga, virtual world. Ya ndai ni gaw fake rai nga. Dai virtual world kata hta anhte shang wa ten hta, manang ni hte hang out galaw, a party ni, kaning rai lusha ni htet sha ra na. Dai fake ma ni mung nga taw chyalu rai nga, htet sha taw nga. Rai timung, dai ni hte ahkying aten, 2003 ram hang out galaw ngut ai hpang na reality gaw hpa baw i nga, I'm hungry rai nga. Virtual world kaw na tinang bai pru wa ten hta, log out galaw kau ngut ai hte gaw, I am hungry rai nga. Dai virtual world kata hta e nang nga ten hta i, kaning re LV, Prada, oh, kaning re Gucci, hpa nya kwi kwa, nang brand kaja ni ya, na zak kawng hpe nang kam ai hku na mai jahpun tawn da i. Rai timung, nang kaja wa computer shawng kaw dung taw gaw, pajama hte dung taw mung rai yang rai na le, oh, party kaw wa hai gai shagreng hkawm taw nga i. Kaning rai nta gaw nang rawng taw nga. Dai majaw, facts and fake, kayau taw nga mungkan hta, ya nkau mi n dum shami dai de e tsim shang mat wa. Ramma shi shadang sha de, oh, shana tup tup game gap ai. Game gaw nang dai gaw jau bu kaba mung mai tai taw, sutdu kaba mung mai tai taw nga, empire ting hpe nang up ai masha mung mai tai, nang gaw team kaba mung nga taw nga. Rai tim, in reality gaw nang dai gaw ngaw ngaw rai di na, pajama hte gap dung taw nga gaw, na na reality re. Sha shadu sha ra ten hta, n shadu sha kau dat ai majaw, kan si na hkau soi chak htuk bai tam sha taw gaw, nang na reality re. Dai majaw, dai ni anhte kashu kasha ni nga pra nga mungkan hta e, are you living in a fake world, or are you living in the real or factual? I kaja wa byin ai reality gaw nang ngai hkrung taw nga i. Ya naw kanau kasha ni nkau mi lawm na re. N dum shami hte rai na dai factual world kaw n sha fake world kata gaw, nang ngai anhte prat hkrun lam hpe gaw gap ai re yang, prat na reality gaw, you need a car to go around. You need a house to live. You need money to make yourself much more easier for your future. Dai rai majaw, anhte na singkawm sa lam hta, I would like to challenge you. Are you living in the real world or fake world? You might have thousands of friends on your friend circle in that fake world. But how many friends are you having, real friends? How many shoulders to cry when you are depressed? Nang myit daw myit hten taw nga ahkying aten hta i, manang hpe tsun hpaw dan na matu, real friend nang kaw gade nga ai. Dai ni nang e anhte myit yu ra ai mungkan gaw dai rai nga law, tsawra kanau kasha ni. Mungkan gaw grin ai, manu dan ai ngu ai hpe, nang manu n shadan naw. Jahkring jahkra na mying gan kabrawng la na, wow, he was so popular. Moi na aten na, anhte na rock ka kaba ni na lam ni hpe myit dat yu. Mungkan ting na htaw hpe galaw, wow, anhte du hkra i, dai ni asak kaba mat na pa naw sa nngai i. Dai ni na popularity gaw, aten hkai kadun mat ai i. Ya hte ngai gaw, ကျော်ကြားမှုနဲ့ အောင်မြင်မှု ngu ai ga si lahkawng hpe chye ginhka wa e. Wong kane ကျော်ကြား ma wa na, billion viewer nang kaw lu yang lu na, after that, a year or two later, you are gone. You are replaced with somebody who will be famous for a few moment of time. Ye, aten kadun langai mi gaw wa byin mat na. Dai majaw, dai ni nang ngai anhte ramma ni a na prat mungkan ndai hpe yu wa ten hta e, identity loss, ngai kadai re ngu hpe n dum ma wa. Dai majaw, dai ni na anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ramma ni a na sakawng, anhte kadai rai nga ta ngu ai hpe define galaw wa ten hta, we are Wunpawng. Anhte Wunpawng ni re, Wunpawng kaw pa naw Karai Kasang hpe chye Wunpawng. Dai re ai majaw, Karai Kasang hpe chye ai Hkristan Wunpawng ramma langai mi a na prat hkrun lam hte, dai ni tsun taw nga ai myu a arawng mung a gintaw, anhte myu a arawng hpe gara hku shapraw na ta? Dai ni na mungkan gaw melting pot byin mat ai i, amyu ngu ai ga si ni hpe n jahta ma wa. Ya dai ni kalang lang gaw America mungdan a na yet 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 na hkrat wa mabyin masa gaw ndai ni hpe mu ai i. Anhte America mungdan kaw wa nga wa ahkying aten hta e, now we don't really need to maintain our identity. Everything is melting in this country. Ndai mungdan kata gaw tsim shang ma wa. Manghkang gaw hpa byin ma wa ta ngang she, shinggyim wuhpawng a na myit kasit ai lam hpe chyu madung dat mat ai majaw, ndai mungdan gaw tsawra myit ngu, myu tsaw, mung tsaw ngu ai gaw yawm ma wa, yawm ma wa. Lai sai ahkying aten na yak hkak ai lam hta manu maka na protect galaw wa ni a na spirit ni let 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 na yawm ma di, dai ni na mungkan gaw nang kam ai, ngai kam ai hpe wang lu wang lang lu galaw hpe madaw, ndai mungkan gaw rai kaja shadu ma. Dai majaw anhte sinpraw dan na ni n-gun ja wa ngu dai rai nga i. Miwa gumsan mungdan, mungdan kaba langai mi re. Anhte 中国 remain, anhte Miwa amyu sha ni a na n-gun atsam ni hpe, dai ni nang e anhte kahkyin ra aten, mungdan, mungkan, mungdan hta Miwa ni a na myu tsaw myit ni makai hkak wa. Mungdan shinggan du wa ni dai ni na aten hta, mungdan hpe wa gaw gap ra aten re ngu na, mungkan ting kaw chyam bra nga awng dang ai ni celebrity ni n nga. Ya nanhte dai ning within 10 years kaw nanhte mu na re. Manu maka rai nna, Miwa mungdan na na nation building. Anhte hte sha htingbu rai taw nga, gala mungdan na mabyin masa hpe yu dat yaw. Hindu law, Muslim law nga ni mi shai hkat taw timung, we Indian. Ya mungkan gaw manu maka shakut ma wa na awng dang ai lam hpe makai hkak lu ngu, who we are ngu hpe chye taw nga, ndai identity hpe lu makai hkak. Ya dai ni anhte maigan kaw nga taw nga ai ramma ni hpe i, buga kata de na ni nkau kau ni aw, yu kaji i. Maigan malaw kaw nga taw tinang hpe amyu hte mungdan hpe gaw gap ai ngu hpe law jahta ra i nga na tsun taw. Ra na re, ra ai. Dai zawn byin tai lu na matu, dai ni nang ngai anhte dai ni hpe anhte lu gaw gap ai re ngu hpe lu madun lu na matu, dai ni nang ngai anhte shinggan de du taw nga ni a prat maka lam hta, anhte kadai rai nga ngu hpe, dai ni nang ngai n mai shamat kau na re ai. Dai majaw, myu hte, ndai myu a arawng mung a gintaw ngu na, prat hkrun lam hpe gaw gap lu na matu, lam hpe ga saw na lam hta e, tsawra ai kanau kasha ni hpe, lam manga hku na, dai ni na mungga hpe hpungdim let n-gun jaw, lam manga hpe n-gun jaw let mungga hpe hpungdim ma wa na re ai. Nambat langai hta gaw hpa re ta? Mayat e tsun mau wa ai mabyin masa lam ni, anhte a ramma aten hkying gara hku re, mungdan hta anhte gara hku mai chye, anhte gara hku na mahkri mai shawn nga, anhte nga pra nga kaning san ai lam ni hpe anhte hkrum kadup nga ga ngu lapran hta, ngang kang ai prat hkrun lam hte na myu a arawng mung a gintawng tai lu na matu gaw, nambat langai nang ngai anhte amyu hpe chye tsawra ra na re ai. Tinang kadai re ngu hpe shawng nan chye ga ngu hpe tsun mayu ga re ai. Mungkan hta Karai Kasang gaw nang hpe ngai hpe Wunpawng amyu sha tai lu na matu anhte hpe dai maka kumla hte nan nan jaw dat sai mabyin re ai. Lai sai shaning na mungga hta ngai Yawsep a na prat hpe e htawng madun let nna, kanau kasha ni hpe n-gun jaw lai wa, ndai kalang gaw, Dawi a na mabyin hpe bai yu yu ga. Hpa majaw ndai ga hpe tsun, ndai Dawi a na maumwi hpe la a ta nga yang, Dawi ngu ai hpe dai ni du hkra Israela amyu sha ni gaw, shanhte myu a arawng mung a gintawng hku na, dai ni du hkra shanhte naw shagrau re ai. Dai ni na ya majan byin taw nga i, dai ni na shanhte a na dawng hkawn hta e David Star ngu ai hpe shanhte grau na appreciate galaw. Hpa majaw dai hku galaw ta nga yang, Shawlu lai ngut ai, shi a nambat lahkawng hkawhkam she re ai. Rai timung, shi a na prat hkrun lam hta e, United Kingdom of Israel ngu hpe nambat langai gaw gap dat ai wa re. Israela amyu ngu ai na identity hpe nambat langai mungkan hta shawng htawng madun dat ai shi rai nga. Israela kamsham ai, Karai Kasang hta kamsham ai makam ngu ai hpe e, grau na shagreng dat ai Dawi re ai. Dai majaw prat ban ni gade galai mau wa rai timung, shanhte myu a arawng, mung a gintawng hku na shanhte a na prat hkrun lam hta e galoi ma, ndai hpe e arawng la let shi hpe shagrau nga ma ai re ai. Dai majaw nambat langai hta anhte kanau kasha ni, Hkristu hta myu hte mungdan hpe gaw gap ga ngu na tsun nga ten hta, anhte nang ngai, ngai gaw nye a amyu a arawng rai na, what, gara amyu, Wunpawng amyu, Wunpawng amyu a arawng tai na ngu wa, Wunpawng tai ai hpe anhte n mai yu kaji, Wunpawng tai ai hpe anhte arawng la chye ra. Gara amyu gaw mung perfect byin ai ngu gaw nga yang she nga na, rai timung, Karai Kasang hta kamsham ai makam hte toi dat ai ten hta perfection ni byin. Anhte amyu a na mai kaja lam ni hta e arawng chye shapraw ai kashu kasha ni byin. Dawi gaw Goliat hte gasat ai ten hta, Chyum htai sara ni tsun ai, asak 14 ning ram hpa naw rai na re. Hpa majaw shan nau ni la kasha hkrai mare matsat nga i, gam naw la gaw hpyen magam gun ai rai nga. Dai zawn e ahkying ten hta, kahpu ni hpyen shang taw taw, shi gaw nta kaw nga let, shi gaw shadoi madaw rai nga, hpungdim rai nga i. Ya shi sagu bainam ni hpe rem ra taw, lani mi na nhtoi hta Hpilisti ni hte gasat nga kahpu ni hpe yit hka sa sa ai ten hta e, Goliat challenge galaw taw hpe na yang, shi grai myit n pyaw i. Dai gaw shi tsun dat ai ga gaw, nanhte Karai Kasang lata la anhte amyu ni hpe n de de roi taw nga, shi hta myu tsaw mi gade rawng ai gaw dai rai nga. Dawng kru e lahkam mi galu nga gaw, kawpe hkoi daram galu taw rai nga i, Michael Jordan hta ba sak ayat kau galu wa ai rai nga, Goliat. Shanhte amyu ting hkrit ra taw ten hta e, Dawi a na myu tsaw myit gaw heng dit nga i, heng dit. Ya kalang la anhte maigan mungdan de nga taw nga ten hta e, anhte Wunpawng re ngu identity hpe e n shapraw gwi dam ai rai yang, anhte sadi ra lam langai mi gaw, lani mi na nhtoi hta e bungli kaba ni hpe shawk shawn wa ahkying aten hta e, amyu myu re ga san ni le na, tinang na amyu, tinang na family hpe ba n chye tsawra masha ni hpe masha ni, masha kaba shara hta tawn na matu grai yak ai re lu. Dai majaw, nang ngai anhte who we are, anhte amyu kadai rai nga ngu hpe myit masin kawdung kata hta nambat langai. Dai ni tsawra kanau kasha ni hpe byin shangun mayu lam chyawm gaw, Wunpawng ni a na arawng tai ya mi. Yak hkak kyin tut ai lam ni hte law law naw rai nga, amyu sha ni hpe e ninghtoi lam de woi sa wa lu ai, gintawng ngu ai i, ninghtoi hkum ni tai shangun mayu re. Nambat lahkawng, amyu hpe gade tsawra rai timung, ahkyak dik htum ai lam, ya nkau mi tsun na sara, Karai Kasang hpe tsawra na shawng n sa ra i, nga na tsun na re. Nambat langai who we are ngu hpe chye shangun mayu, dai ahkyak dik htum re, Karai Kasang hpe tsawra hkrit gaw nambat lahkawng, nang ngai anhte makam grai greng ra na re ai. Goliat hte Dawi hte gasat hkat wa ten hta, Dawi shi amyu hpe tsawra ngu hta e, I can do it ngu hpe shi a na atsam ningja hta shi mahta ai. Shi mahta. Karai Kasang hta e tsawra kamsham ai, Karai Kasang gaw dang di lu ai, dai majaw 1 Samuela daw kaba 17 hpe anhte hti wa dan hta, kaji 45 kaw na hti yang, Dawi mung, nang gaw ri nhtu hte ngai hpang de sa ndai. Ngai chyawm gaw, nang roi rip ai Israela hpyen laba ni a Karai Kasang zaw nawng zaw wa up ai Yehowa a mying ningsang hte nang kaw ngai sa nngai. Shi hkrit jang na re, hpyen magam ga naw n mai gun she tsang nga, asak 14 ning grup yin. Rai timung, shi a na makam gaw ngai hpe da hkanghkyi ni, jahkyawn ni a na n-gup kaw na mawai la ai Karai Kasang ngai hte rau rai rai nga, ya ndai ga hpe rai n tsun jang, kahpu ni gaw na hkum sa sha she nang zim ngu nga u nga rai nga, shi hpe shawng kajet ai rai nga. Dai shaloi kahpu ni e tsun ai ga gaw, hkanghkyi ni hte jahkyawn ni a n-gup kaw na ngai hpe mawai la Karai Kasang ngai hte rau rai na, dai majaw ngai hpe sa shangun rit nga jang, kahpu ni woi sa nna, Shawlu kaw du nna Goliat hpe gasat na mabyin di. Goliat gaw nang zawn san ai ma wa i ngai hpe rai na gaw, wora wa full gear yawng galaw da ra nga. Hpri n dagap ai ngu gaw, myi man de kahtan sha nga mai nga i, Chyum laika gaw tsun. Dai majaw ya nang gaw Dawi tsun ai gaw, nang gaw da ri nhtu hte e ngai hpang de sa ai. Ngai chyawm gaw nang roi nga ai zaw nawng zaw wa up ai Israela Karai Kasang Yehowa a mying ningsang hta nang hpe hpang de ngai sa re. Tsawra ai nu wa ni, myit sha tsun lai wa complicated byin ai mungkan hta e anhte nga di na, nang ngai anhte hkum myit kaji dung taw, I don't really know. Kalang lang san dat ai, what do you want to be someday? Nga jang, I don't know. Sawng hkun sen e, kalang lang myit n-gun lu na zawn n nga lu mungkan e. Hpa majaw nang mungkan hpe hkrit nga n ta? Nang kamsham ai wa langai mi re n? Since you are baptized, The one that you accept as your Savior, your master of your life, is with you. Ya na Dawi ndai rai nga i, Dawi ndai rai nga. Masha myi hku na gaw shi mung hkrit na re. Shi hta e htam lahkawng ram galu taw ai masha, hpu gyi ya hte na protection la tawn da. Ri nhtu kaba hpai di na sa wa, shi n hkrit hkum nga u ga le. Dai gaw shinggyim myit hku na re. Dai ni nang e anhte hkrit ai ngu gaw, maja ra hku na mungkan hpe hkrit ga. Rai timung, by faith, makam masham hku na gaw, I can do all things because of him who strengthened me. Ngai hpe n-gun lagaw shaja ya nga gaw, Karai Kasang re, Yesu re ngu ai kamsham ai myit hte. Masha ngu gaw da, ngai ndai i dang di na kun i ngu na, nang gaw myit masin dai shang wa hte nang 50% nang sum taw sai. Man, it looks difficult, but I know that I think I can do it, nga sai hte gaw nang 50%, you have already overcome it. Dai majaw, tsawra kanau kasha ni, dai ni na mungkan complicated byin ai, fearful byin ai mungkan rai na re. But if you go through with your Lord, you should be okay. Nambat masum, hpaji hpe shagreng ra ai, tsawra kanau kasha ni. Mungkan hta figure out galaw na, tinang na interest langai hte langai jaw bung na n re. Every good things, mai kaja lam ni gaw nation building, amyu hte mungdan hpe gaw gap ai lam hta akyu rawng ai, tsawra kanau kasha ni. Ngoi ya kalang hkra kalang mi ma tsun ngut sai i. Anhte mai kaja lam galaw ngu hta, uba kau mung akyu rawng ai bungli re. Amazon kaw galaw mung akyu rawng ai, tsa tau seng hpaw mai kaja akyu rawng ai. Ati pinya, atat pinya, kara zen ai akyu rawng ai. Mai kaja lam ni yawng akyu rawng ai. Dai majaw anhte na interest hpa baw re ngu ai hpe e, ati pinya, mai kaja lam ni hpe ya nanhte prat naw ram nga ten hta galaw ra i, prat naw ram ai ten hta galaw ra. Lai sai ten hta chef galaw di na million dollar lahka sha na ngu kadai lu tsun na. Yu mi ya, aloi ha tsun nga i, Salt Bae zawn san ai ni moi na ni lama re yang gaw, gara hku na ndai wa million na rai na. Ya gaw every major city gaw shi na lusha seng nga i. Kara zen sha wa, Maxi na kara zen ai wa, laning mi na shi a na lahka wa, euro sen jan sha taw nga di mau. N chye tsun hpa re i, mungkan ga ngu gaw, dai majaw nang ngai anhte hpaji hpa rat. Dai hta grau nna, chyum mungga hta Dawi a na machye machyang gaw, Karai Kasang hpe tsawra hkrit hkungga hta shi mai galaw ai bungli hta yawng kung kyang ai yaw. Hpaji chye ra ngu na tsun dat ai ten hta, degree hpe shachyut na matu hpe tsun ai, hpa ga sha ni, degree mung hte ahkyak law. Rai timung, dai hta tinang a prat hpe matut na maintain galaw na matu gaw, Karai Kasang hpe tsawra hkrit hkungga ngu makam gaw, nang hpe ngai hpe kaja hte n kaja hpe ginhka kau ya na re ai. Dai majaw Shakawn Kungdawn laika daw kaba 1 hpe hti dat ai hte, tara nlang ai ni a bawng ai hkungga nhkawm yubak kap ai ni a lam e n tsap, jahpoi ai ni a hpawng hta n dung lawm ai sha, Yehowa a tara hta awng nga nna, shi a tara hpe shani shana myit mang ai gaw a nga ai, ngu na tsun jang ai. Shi a na life decision ni hpe shi galaw wa ten hta, dai hpe shi galoi ma myit shachyaw. Dai majaw, by profession, shi gaw musician rai nga. Dai ni na musician kaba ni i shi hpe credit grai jaw nga ma. Shepherd, de shawng gaw shi i, sagu rem sha wa ha re. Rai timung, Shakawn Kungdawn 23 hpe hti dat ai ten hta, sagu rem wa kaja langai mi a na lam hpe shi ka da let, Yehowa gaw sagu rem wa kaja langai mi zawn na life a na matu protection hpe jaw ya lu nga. He know what should he do as a shepherd. Mungdan langai hpe e hkawhkam hku na shi up wa ten hta, shi a mungdan ting hta awng dang ai hku na ngu gaw, hpaji machye machyang n nga, shi gara hku na shi up hkang na. Dai rai majaw, tsawra kanau kasha ni, langai hte langai interest jaw gaw i myit lawm ai n pung hkat na re. Dai myit lawm ai lam hta anhte kung kyang ai madang byin hkra re na nan, nang ngai anhte shakut ra na re. Dai gaw nation building, amyu hte mungdan hte gaw gap ai lam hta, nang ngai anhte myu a arawng hpe shapraw, wow, Wunpawng ndai profession hpe chye ai wa gaw manu maka kasi la hpa re law, dai amyu ni hpe mai kam re lu, nga jahpan gaw anhte lu tai lu na matu gaw, tsawra kanau kasha ni e, anhte ningja ni hpe sharawt ra na re. Mali hta e, bungli grai shaja ra na re law, bungli grai shaja ra na re. Ya dai ni na, anhte ramma ni a na prat hkrun lam hpe e yu wa ahkying aten hta e, awng dang ai lam langai ngu hpe gaw gap na matu, aloi sha gaw gara hku ma n mai byin ai. It is such a competitive war, nga i, manu maka ra shada da shingjawng hkat. Aloi ali sha gaw gara hku ma n mai byin ai i. Hpunau myen ni gaw san nga i, san tet ai majaw gan byin ai re law, mi nga timung, if you don't have some kinds of degree, ngu mi gaw ability lama ma n nga taw dam ai rai yang, kara kumap n mai byin ai. Dai ni awng dang ai shara kaw tsap taw nga ai ni yawng a na prat hkrun lam hpe yu dat yaw, manang hta jan nna prat hpe shakut ai ni hkrai re ai. Dai ni America mungdan hta e anhte Wunpawng ni gaw, 2000 a hpang daw de she anhte lu du ai. 1994-95 grup yin hta e nye sara langai mi ngai hpe tsun. Manang ni hkawm nga ahkying aten hta, tinang gaw hkawm ai hka naw rai taw rai yang gaw, manang ni hte rau hka ram hka naw rai na re. Manang ni hta lai mayu dam ai rai yang gaw, manang ni hkawm nga aten hta nang kagat ra na re. Manang ni kagat nga aten hta nang dai gaw gumsat tai mung lai naw shalawm ra na re. Prat tup matsing ai i dai ga hpe, prat tup matsing ai. Nye hta tsun wa wa, Dawi a na prat hkrun lam hta, all those success, shi na awng dang ai lam ni hpe yu wa ahkying aten hta, shi masha hta jan hkra, shi shakut ra ai. Hpyen law la ai prat maka hta shi pra ra, shi hpe sat ai wa nang mungga kaba tsun ga i. Yu maya masha anhte Shawlu hkawhkam ai shi hkan sat taw gaw, ting re na life struggle na lapran gaw rai timung, shi a na prat hkrun lam hpe shangang shakang ma wa nna, ya dai ni du hkra rai na Israela amyu sha ni gaw, anhte amyu a na arawng mung a ginhtawng ngu na Dawi hpe tsun taw nga gaw, shi a na makam, shi a na amyu hpe tsaw ai myit jasat, shi a na hpaji hpe tsaw ra ai myit jasat, shi a na shakut shaja mayu ai myit makun ai lam, dai rai na re ai. Nambat manga jahtum hta gaw, Jinghpaw ga ma, Myen ga malai hta gaw, tamei mui lai, cha sa lai. Anhte shakut shaja nga ai prat hkrun lam hta e law la ai agung alau ni grai naw du na re ai. Masha gaw da, yak hkak ai ahkying aten hta Karai Kasang hte ni na matu loi timung, awng dang wa aten hta Karai Kasang hpe malap kau na matu grai loi la ai, grai loi la. Tsawra kanau kasha ni, Wunpawng myu sha ni a na prat pra sa hkrung hkawm sa lam hpe e nhtang yu dat ai ten hta e, aw, Karai Kasang na chyeju majaw sha law, ngu nna ga si hta dai ni nang e anhte pra nga ga ai re ai. Karai Kasang hpe e malap kau na matu, grai na ahkyak ai re ai. Karai Kasang hpe malap kau dat ai shani hta gaw, nang ngai anhte kaw e du wa agung alau hpe naw ngu na hkap tsun na matu, grai na yak na re ai. Dai majaw anhte prat hkrun lam hta e, Karai Kasang hpe tsawra let, amyu hpe tsaw let, shakut shaja nga ai prat hkrun lam hta e, awng dang ai asi ni pru wa ai ahkying aten hta e, tsawra kanau kasha ni, anhte Karai Kasang hpe malap kau na matu, tinang kadai re ta ngu na malap kau na matu, anhte matut na sadi ra na re ai. Ga shagawp 6 hta e, lagawn ai wa e, kagyin hpang de sa u. Shi a arawn alai hpe sumru yu nna hpaji rawng u. Shi gaw hpaw-awn wa, agyi wa, up ai wa n lu timung, nlum ta hta shi a sha hpa, nmut ta e shi a sha hpa jarit hpe mahkawng da nga ai. Lagawn ai wa e, nang gaw kaden du hkra yup nga na a ta? Yup ai kaw nna galoi hprang na a ta? Hkring mi yup, hkring mi sha naw yup pyaw wa nna, lata hkintum let naw kaleng taw nga yang, matsan mayan ni gaw damya wa zawn sutgan ginlut kau ai kaw, hpyen wa, sutgan ginlut kau ai kaw hpyen wa zawn du na ra ai. Dai ni na mungkan, anhte hpe pyaw shamwi ma wa, anhte galaw ging galaw ang ai lam hpe n galaw kam mat hkra rai na, anhte hpe gunglau taw nga mungkan hta e, ndai ga shagawp sara wa na shadum ai lam, dai ni na anhte dum na re ai. Myi hta anhte kahti galai hti ma wa ahkying aten hta e, na a brang ram hkawn ram prat e da, na a hpan wa Karai Kasang hpe adum nga u. Ndai nhtoi ni hpe ngai n ra ni ai nga nna, du ai ladaw mung du na ra ai. Dai nhtoi ladaw garai n du shi yang, na a Karai Kasang hpe dum nga na matu hkum malap kau. Dai ni na Jahaza ramma masat laban nhtoi hta e, kanau kasha ni hte hkrum let n-gun atsam jaw lu ai majaw chyeju dum ai. Tsawra kanau kasha ni, anhte amyu ni n law la ga ai. N law la ga ai mabyin hta e, dai ni nang ngai anhte ningja rawng ai rai yang, lani mi na nhtoi hta e, anhte amyu a arawng hku na, nanhte dan dawng lu na re ai. Sin mak ai mungkan hta e, anhte nga lawm nga nang nga ai mung a na gintawng hku na Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nga lu na ga ai. Tsawra kanau kasha ni e, matut ningja shachyat ga law.